I mean, you, you do look forward to it. It's a, it's a chance to, for all the boys to bond for a week and, and, and the new players to get to know get to know the players first and foremost and, and get to know how we want to play. And, uh, you know, I'm sure they'll, they'll buy into what we try and do. And, and I think they've, they've settled in really well, actually, for the first three and four days we've been here. But uh, don't get me wrong, it's, it's, it's never going to be easy. It's as simple as that. It's, it's, um, it'll be hard two or three sessions a day for, for the week, but like I said, it's, it's all geared to, to hope hopefully having a successful season. We spoke to Tav the other day and he said last season was the toughest pre-season he's ever done in football. Would you agree with that? No, um, because I done Gull and Sands we with, with Gary Bowen when I was 17, so uh, nothing no be tougher than that. But it, it's definitely more in the mould of old school pre-season, so it's, it's definitely up there. It's, it's probably the toughest pre-season I've done since I was maybe 18.